Samung tangrinaini saktharmung kwrwini bagwi GB o kwlaijak thwi borojak khoroksa samung tangnai mung Samol Tripura, umor wngkha bisi 32. Sangrong salo Sandir Bazar Baikhorani chwng pherang buduk jai khlaina thangthani belai khe sak dukhu mankha Samol Tripura mungwi khoroksa samung tangnai. Chwng pherangni safety kwrwini bagwino obo hai patimung patina nangkha hinwi koktwmano saimankha. শর্ট খাইছে। ইলেকট্রিকের কাজ করতে গিয়ে শর্ট খাইছে। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? বাইকরা, শান্তিনগর। বাইকরা। এই কন্ট্রাক্টর কে বা ঠিকাদার কে এটা যে কাজ করাইতেছিল? অমরপুরের রতন পাল কইয়া একজন আছে। কিভাবে হয়েছে লাইন? শর্ট খাইছে আর কি ইলেকট্রিকে। লাইন কি বন্ধ ছিল না? লাইন কাটা হয়েছিল, অখন কি বাই মিস্টেক স্পটে আমি আছিলাম না, মানে কি কাটা হয়েছে না নাকি আবার চালু হয়ে গেছে, কিছু একটা হয়েছিল, স্পটে তো আমি আছিলাম না। যখন কাজ করতে যায় তখন তার সেফটি হিসেবে কোনো রকম কিছু আসলো না? আছে, আছে। ওই জায়গার লোক তো কইতেছে সেফটি নাই। না, আছে না। তো থাকা সত্ত্বেও এরকম অবস্থা কিভাবে হইল? এটা তো এসটি লাইনটা লাগছে আর কি, গায়ে। ট্রান্সফরমারে কাজ করতে আছে, তখন এসটি লাইনটা লাগছে। কি নাম ওনার? শ্যামল ত্রিপুরা। শ্যামল ত্রিপুরা। বয়স কত? বয়স তো ঠিক বাড়ি কোন জায়গাতে? বাড়ি শান্তিনগরে। আর যে কন্ট্রাক্টরের আন্ডারে কাজ করতেছে, এই কন্ট্রাক্টরের নাম? রতন পাল। রতন পাল। উনি কি আইছে ঘটনার খবর পেয়ে? আইবো, এখনো আইছে না, ফোন করছি, আইবো। কতদিন ধরে কাজ করে ওনার সাথে? অনেকদিন, 1-1.5 মাস, 2 মাস এরকম। আপনার কি নাম? আমার নাম অশোক সেন। অশোক সেন। আপনি কি হন? আমরা মানে ওই তাদের আন্ডারে মানে ম্যানেজার মতো লেবার দিয়ে কাজটা করাই আর কি। আপনারা আছেন তো ওই ঘটনাস্থলে তো তখন ছিলেন আপনারা? না, তখন স্পটে আমরা ছিলাম না। প্রথম কোন হসপিটালে নিয়েছিলেন? বাইকরা, বাইকরা থেকে শান্তিনগর, শান্তিনগর থেকে গেলাম। অবস্থা কিরকম? ডাক্তার কি কইছে? ডাক্তার সঙ্গে আমি face to face কথা বলছি না, আমি কিছু নিয়ে আইছি, তারা লই আইছে আর কি। মানে এক্সরে করার পরে দেখবো আর কি, বিচারে দেখবো। ইলেকট্রিক শর্ট খাই আর কি, ট্রান্সফরমারে কাজ করতে গিয়ে। কাজ করতে গিয়ে ইলেকট্রিকে। কার আন্ডারে কাজ করতেছে? রতন পাল। কোনখানে কাজ? অমরপুর। মানে ওই কন্ট্রাক্টরের বাড়ি আর কি। কাজ তো বাইকরা শান্তিনগর। হ্যাঁ? বাইকরা শান্তিনগর। কি নাম ওনার? শ্যামল ত্রিপুরা। এই লাইন বন্ধ থাকা সত্ত্বেও কিভাবে এরকম ঘটে? না, লাইন শাটডাউন হয়েছিল, এখন কি মিস্টেক হয়েছে, আমি স্পটে গেছি না, কোথায় একটা কি দেওয়া হয়েছিল। কতজন আসলো এখানে কাজে? চারজন মনে হয়। উনি কি পোস্টে আছে উনি? লেবার আর কি। কাজটা কিসের, কি আসলো মতে? ডিডাব্লিউএস এর কাজ, জলের। প্রথম কোন হসপিটালে নিয়েছিলেন? বাইকরা হসপিটাল। এরপরে? শান্তিনগর হসপিটাল। এখন অবস্থা কিরকম ওনার? অবস্থাটা কোনো ডাক্তারের সঙ্গে face to face কথা হয়নি। আপনার কি হয়? আমার কিছু নেই, আমরা লেবারের মতো তারা চালাই আর কি, ম্যানেজার মতো। মালিক আইছে নি খবর পেয়ে এখন? আইবো, আইতেছে। ওনার আন্ডারে কতদিন ধরে কাজ করে? 1-1.5 মাস। সেফটি কিছু ছিল? মানে ওনার থাকা সত্ত্বেও কিভাবে হলো? সেফটি তো এটা তো তার হেলমেট থাকে, বেল্ট টেল্ট থাকে, এইসব থাকে আর কি। তারপরে এসটি লাইন যদি লাগে। ওগুলা কিছুই ছিল না, ওই ঘটনাস্থলে যারা ছিল তারা আছে। আছে। Juda juda bemar manjagwi hamwi maya wngwi tongkha haida ta uanasidi. Kaham kaham sak nainairok bai naikoljak tei duljak clinic tabuk nini ani jotoni ganao no kwrwngsa no kaham sakduk mangduk naijagwi mano, naijagwibo tongo. Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Oro khunju, bukung tei totorani bemuk naina kwrwng tongo MS ENT Specialist, Head and Neck Surgeon Doctor Rakesh Tripura. Bono karwibo tongo Obstetrician and Gynecologist, Chest Medicine, General Surgeon, Child Specialist, Consultant Neuro Psychiatrist akusong. Doctor sak naima kwrwi o clinic o kwtal jorani kwtal machine rok bai sak naijagwi tongo tei test rok bo khlaijago. Romdi blood test, ultrasonography, ECG, Holter EEG, echocardiography, digital X-ray, pathology, pharmacy, PFT akorok. Haikhe aswk ta lersidi phaidi Mohanam Mediclinic and Diagnostic Center o. Nikuma, Agartala, Old Kalibari Road, Kodamtola, Krishnanagar. Kokduk 9362824100, tei kisa kokduk number 8575827871. Lembusara Bagbari o tongma Rajashri College of Education and Skill College, Tripura haphang bai gosimung manjak tei Tripura University ni affiliated eba rwngkhungo chitokjak kaisa English medium college. Oro Physics, Chemistry, Mathematics, Botany, Zoology, Human Physiology, Geography, English, Kokborok, Political Science, History, Education, Philosophy, Sociology o subject rok pori rwjago. O rwngnok kotoro porinairokno All India Competitive amjokmungrokni bagwibo magwnangno phwrwngjago. Rwngswrwngnairokni bagwi thwgwi juda mentor tongo tei tongo bus malkhungni sepsap. Tongo kuchuk beremni laboratory, smart class, babai bwrwi naithok khwrangjak tongboyarni bisingo songchajak. Rajashri College o kha srangwino sap sutra nobo chawi lekha pora khlaiwi mano. Haikhe leryawi tinino phaidi. Nini ani jotoni college, Rajashri College of Education and Skill, Nikuma, Bagbari, Lembosra, Tripura. Kokduk number 9873673875. Khulumkha jotono no, Swarna Kamal Jewellers ni bwkhaktwi Tripura hasteni joto lukurokno no ani kha kaham yapharo. O Swarna Akshay no twi. Phaini 1st May ni simi 11 May jora norokni bagwi offer chengwi rwjaknai Swarna Kamal ni Udaipur tei Agartala showroom o. O offer o tongnai rangchak paithani 300 off tei diamond paithani per gram 100 off tei loge o tongnai 100% making charge o. Mega lucky draw o tei lucky draw o tongnai rangchakni necklace tei rangchakni puisa tei bumper offer o tongnai diamond ni ring. Aibrumno tongnai rangchakni coin tei sokat bo rwjaknai. Phaidi hinkhe jotono no lamsogo. Hambai.